Noi halahali Ashram-bari constituency Tipramotani candidate Prasmit Deborma Hainohai Abai Muni Kholawa Ongkhorkha Dotodor campaign Khlaijakmani Nukjak Phirokha Watwi Shipraboi BUBAGRAni Mungbai slogan Rui Abai Muni Kholawa Ongkhormani Mangpili Kasi Phaikha Watini Watwi Hinlia Satumno Satum Hinlia Dotodor campaign Khlaimungor Salbrup Ongkhorkha Tongo 9 halahali Ashram-bari constituency Tipramotani candidate Prasmit Deborma Tini Mars Talni Paithak Shalmari Thamchar Shalmari Grafcholo Kamalpur Amchayobo Dotodor campaign Khlaika Watwi Shipraboi Watwi Manjagai 9 halahali Ashram-bari constituency Tipramotani Chogoi Naharja candidate Prasmit Deborma Watini Bisingtei Kami Thangai Kamio Tongnai Lukurok bai Malayai Nok Thangai Abaimong Abaikha 9 halahali Ashram-bari constituency Tipramotani candidate Prasmit Deborma Belakang Hambai, sengtini Watwi sek pano, Watwi bisingo pano, seng thagoi tongya, Batainai, je 12 tarik, je sini titi di sini je Chongmari, Chongmari no rugoi, tini Nagpul bisini, je BUBAGRAno hamjaknai, te hate do pano hamjaknai, je chin thanchan mario je tongnai, sung jottono palbak sake khorang tisa lagya je Batainai 12 tariko sini je mulloban boot je sini o boot no sung kebono ria sini ha te do phano nangna bagai sini ti prasani odhikar nangna bagai sung tini khorang tisa lagya tini khorang tisaman bisingo phaisok paika sini 45 Komolpurni block president sini Boromgrang Topon tongo sini YTM ni Monoranjan tongo Sumit tongo sini Madam Binota tongbai sini joto amsai nino sini sakra jugro joto ni nangas mungmaya kaise nahar mungmono je sung Batainai je Chongmari bwskangni je 12 tariko sung puito te bisas tongo sung je sakepana kaplaingnai lukurok BUBAGRAni logi tongo lukurok thanchani logi tongo mono sanamu songo sung tabo khnawai tongo je BJP hai party rok rang tui gariwo mane sini budno paina bagai abo hake para amsai guruk tomon sunga borok khnawo ang mono sanamu songo 9 halal Ashram-bari wo sudo rang gari bai tui bai guruk ma englak helicopter bai rang ni wati wari phano mo je BUBAGRA chongoi rohmani mo halal Ashram-bari ni je borok no mesenani abo impossible hasi abo impossible kono dinongi maya abo sanamu songo je borok rang bak phanai bak phaitun boni rang jodi nong no bedokhan norok rang nai paidi karon kai o rang kebunia o rang sini no hasi sini no rang abo karon kai o rang no borok misuse khaidungu abon bagino mohai jorawo sungjo toma bujinai bujiwoi bo party no logiri khai sini do phani bagai sini hani bagai sini je odhikar ma yangoi tamani o odhikar no bo party tubui phammenai abno jottono wansugoi bujiwoi Batainai 12 tarik Chongmariwo jottono budinai hinoi angkha wansugoi ani kok samani puran pairika belai hambai sung sini komol partni halali site cinti pramothani warriors rock sung samung tangnaboi nokharjak jesu chunnu saimano nebon thajing onuk tungha gari boro berai layoi para kami berai layoi para borono rangni proposal ritongo kintu aboni kono problem koroi sung o halali Ashram-bari je BUBAGRA chongoi rohmani chini youth dynamic leader Prasmit Deborma chung bono announce mario vote roi sini yang halali Ashram-bari chung ungnai ebong bigoto 2021 je vote mamani abon saite 3 double vote manoi sini BUBAGRA kaplai ungnai cinti pramotan habang atu tongo tesa haina hai ti pramothani habang ungnai edisio ebong 2028 je imang chung ti prasar nuk tongmani ti prasar mukhyamantri ungnai hini bisingo thangoi tongo o নির্বাচনে বিশিষ্ট চুন জবাবরি নাই বিজেপি ন এবং বিজেপি নি বাসকো তাকলাই এই 26 নির্বাচন খালি উনাই